Արդեօք Հայր Աստուած ինքը կ'ուզէ, որ ամէնը կատարեալ ըլլան եւ ինքը միայն կատարեալ մարդոց կողքն է։ Արդեօք Աստուած, կը ներէք, միայն ծառայողներու, հովիւներու, բեմէն քարոզողներու քովն է։ Սիրելիս, Աստուած քու կոտրուած սրտիդ մօտ է։ Դուն որ ոչ բեմէն կը քարոզես, ոչ նոյնիսկ ծառայութեան մէջն ես, բայց քու սիրտդ կտրուած է, դուն կու լաս, տունն ես, կու գաս կիրակի օրով միայն, Աստուած քեզի մօտ է, աւելի մօտ է։ Ինչո՞ւ, որ հոս տեղդ բժշկէ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ հոս վէրք կայ եւ ինքը մօտ է, որովհետեւ գիտէ, որ իր քովն է միայն բժշկութիւնը, ուրիշ մէկու մը քով չէ։ Տէրը մօտ է անոնց, որոնց սիրտը կոտրած է, ու հոգիով խոնարհածները կ'ապրեցնէ։ Բուն թարգմանութեան մէջ կ'ըսէ. «Եւ կը փրկէ հոգիով փշրուածներուն»։